Hello. Naalayo di ko katang empadalakon. 67,000 adi hanyo nga ibusan nga dagos. Kanda kita tao di nga kakaruba no kwa ikanyo matan no gumatang kayo ti sidayo nga naimas. Ta baka baga andak manan nga nagbaliw kan kunada. Kasta na dagita nga kakaruba kunamlan no sinoda nga kwa. Agkat no damagan damat no inya ti trabaho ditoy ibagayo kwa anyong ibagbaga nga kuskus kusa lang ti kasilyas ta kababain. Ibagayo manager ti kwa kunayo ti lababo. No agbakasyon ka tapos awan ti maitad mo nga pasalubong da kunamlan no kwa kaguradakan. Agraramanda lang nga aw mga rod ti impaw ida idi na pangka nagabroad oray ko mainggisa lang nga bugoong. Ta isumati ka na nga si dada na umakinyada. Ale sige ta kwa ado pa ti trabaho dito eh. Dapat ti innam nga kasilyas nga kirkira. Nagrigat ko nga inik-ikat ti animal nga tabel nga timang tangken ti animal nga kasilyas. Ngam ibagayo hana nga kwadtoy, hana nga katulong, hana nga kwa-kulaeng daldalos ti kasilyas kada kwa takababain. Sige ta tumawag kak tumanan no may nga bulan no kwa. No adan tuman ti ipadalak kinyayon. Sige nga rod. Bye.